Croeso i Ddinas Llundain, dinas sy'n datblygu'n gyffroes ac yn edrych yn ffyddiog i'r dyfodol. Dinas sydd yn dathlu amrywiaeth ac o hyd ar agor i'r byd. Mae'r ffilm hon yn gipolwg ar y datblygiadau sydd ar fin gwblhau, y rheini sydd ar y gweill a'r dyfodol disglair o'n blaen.